Kardom dei ho. Akehang chetong lagi. Van thor ajat ma pu. Na, chinglong ma chinglong le lang dak nang mena arong ta. Chinglong pi kan. Oh. To. Kaisa laga? Acha laga. Yo, sake belok lo ini dom pusta men. Oh, lason ta mi le di. Phonglangpi gate lo don to mi ola. Pi hako dak ke train nai dem lo phala. Dui se long ha. Kali ani puke bang khe pen Langpi bul heli tom Karbi pen ke. Dik tumi dik dik. Hey everyone, welcome back to my YouTube channel, Bisa Vlogs. Pini abang ke nelitum dak Sarbi hem nangle-etlo, nanglitum tame hala isi vlogs langlote chinipo, tuwe si nanglelo hedi, arni kangsam. Lasi pini abang nelitum kejui dam pajalo, an chok-et, breakfast chok-et pen hedi, non abang konat nangpajui dam ne, be nangpathana, be. Nalo. Langroi jui ma. Adim amen do mati ko. Oh, Phonglangpi fest do, arni si fest kebi do mati di. Lasi halaso abang nelitum nangdun longlo dolo, lasi non abang si dam rongpo. Lasi nangpajui ponpo dan dan ne. Pini abang inglong arlu damji pu alam la di amat. Hala arve jang pa dinglit una pu amat dam ahi de. Lasi next day si dam thurong po nelitum dolang mati di nini thombak lasi. Non abang dak Phonglangpi fest an si dampo jalon ke tuwe hala. Sona abang bike hedi puncture da tame ako. Oh, hadak selam dam aja asing ke dam phe pura si. Dam nang aja sita meng lang no dak pen ke dampo ke barpo. Damnangpo ko mardi. Chalo. Tuwe adim lo yo. Non abang ke ning thana mati di Sarbi hem ke hu ladak tovar pen si vang ning si ladak an lang yo. Chao ho tum tame karlo. Pilo. Nang nang ka dolo nang dam pina bo mane dak ta mane picnic spot do. Damnang lang damnang konat ma ke dam. Konat na le aning karo tong tong padang lo ke. Helmet van thap sini na hanai po de na mo ne helmet nai. Ekta van lo hala dak. Ne helmet bang le van lo. Oh, lalo, ladak delong tuwe theklong mati ding ting o, nelitum torch light pen. Ekta. Oh, nang chikup ma, chikup ke ma cholo nang chevan lo. Ke osomar lang chingno lok cha ho roi, pamo nelitum lang chingno lo adap i. Hei ko, oi, inglit do ko. Kedam pon velo yo. Aview mepikpik jo inglong dam mete bokpik la thanke inglong arlo dappo lason inglong dam. Pi hako dak ke train nai dem lo phala. Dui se long ha. Ke train nai mane? Trending. Trending hai ka, trending. Train pina. Non bai, puncture adim nanglelo dak longthu chile yo. Dak kono. Ba de selat esi kali mangkok yo alam mang. Pam dolang kente. Kolo. Lahai along ke nanglitum tame chini lake, dhui si kehit nai along lo don to Facebook ajo puno, ekdom klangsang lo dak tu ke lasi. Nelitum tame pini kerang jui nung long lo yo. Kopi ako be laso adim ke? Sanglanghat. Sanglanghat pu ghat pu ke kopi pulo ko bang ke amen dodun kok lo bo. Pu kachepar nang nang lason adim lo ko. Sanglanghat a bridge along si dolo yo don to non bang ke. Langpi aroi lo guys lake. Kaliani lo di. Kaliani. Kaliani pu ke bang ke pen Langpi pu heli tum Karbi pen ke. Anke lapu athak ma ber lo pu lapusi aber pu ko. Lapusi athak di. Pila arni lapu tong chilut ma ho. Pu di. Oi, vekpet un ma sonap jongsi vek oi pute. Ode, chipin dak he. Dak hanu go yo. Oh, Klarbong message nangpi Chokihola si dolang ma tho. Oh, Chokihola si dolo yo, Klarbong. Nang message nangpi video selam lok lang. Klarbong message nangpi non WhatsApp lo. Chokihola si dolang ma pura si Chokihola si dolang yo. Ta si do la Langpi along bola picnic spot lo bola ke ho. Hu lake. Oi, tumi dik, tumi dik. Dak balik di. Non nang ke kedam vek adim ai Phonglangpi. Oh, Phonglangpi. Ala Phonglangpi fest pu, fest kebi adim lo. Fest kebi adim, adim. Ekdom sa bagan dopik yo photo cheni lang ma isi ba. Damang hadak de. Nalo sir. Nalo. Kalang ma. Langning yo. Kunat ne adim am Phonglangpi. Oh, hala dak ba. Ama la hai lom hedi sa bagan hedi chai bagan kimi so yo. Sa pu hedi to. Karbi pen ke lalo bo sa pulo bo jo. Oi, mohor si en si nang ko ho. Keme theke oko ke-ong hedi. Pela gano tin are ta la thekthek ke so sisi lo di. Hala Silonijan along bang si. Ko Silonijan angdeng hedi hala dak the nai lo. Yo, dak dolo dolo to. Chai bagan lo. Dore, sa keve pon lo di. Oh, hu lake keve lok lok lo bo yo. Ja ho. Sa ave lok lok lo don don ja ho ini don ke. Lasa. Ko lo ko lapu ke hajira ke sa keve nam hajira long long ke. Chini ne dolo. Neta mi dun ko gari jang thu thai phana ave hem na mi pha. Ave pet lang. Alin system bo kalo tu. Oi, nim thak pilong nim long niki. Singdam long le. Tumi ma. Thi bo. Ho hoi po, sabo. Thektir tir ya he. Lasi kopi pusi Assam along famous lo pute lalo ke. Assam pen ke. Tea. Tea garden famous from Assam pu jalo. Jo, kimi soli. Oi, photo nang click tha bo. Non ke laso chai adim tame jui tengah, laso sa adim ta non kaprek adim padam thupo, lapu de de don tame jo, lapu tovar kepar pen kachelem he, latum ke kachelem apor thekchelo hai samar ke jo, lapu tame do. Kimi soli jo. Kopi arong lo ke labang ke? Timung arong ha. Sa bagan, sa bagan lo. Oh, langmepik an don atum lapu nang ke sa le lang le te lang thai sa lo. Di, oi, Kaziranga te bok halo bola pen jo. Chiti hala pen di. Oh, non ke jo. Sa ke belok lo, ini dong bus kamera paklang pade jo. Oh, dopik ah. Oh, hala ke rubber ma bilo ko. Rubber arum ta i lo. Rubber arong lo, oh, rubber arum ta i lo. Double, double lo. Oh, lason ta mi le di. Mi lo, nang ta thai dam. Nangtum le kove arum le i du he, lason ta tang lo piko. Oh. Sa le lang le te lang thai se lo jo. Pura kethe so le. Lang opo ko la, pura hem pu lang. Ador ave bon kon ta di. Ha? Damak non ke lapu pai de. Honglangpi gate lo don atum jo la theke. Non ke jo dak an pusitame nangle lo, dak lo bon jodi adim ke di be. Dak lo bon. La nang vang ve penang bo. Eh, vang ve, vang mane bihek ko. Bihek ko si vang la, di pulok si do ma di la-an si nyo eh, lasi nang kelang lo he. Aphrang vang tha ning dorik lasi non ke lake athak pen de paklang ko ning dak pen ho. Picnic chutum do di picnic spot lo bo. Picnic spot lo. Mane gari pon ni lo. Pon ni lo dak, dak lo bikong. Pon lo, rik pon lo. Lo he. Dak bikong. Ya, nangle lo guys, non ke lapu langdam thunai ya. Helmet pon tu lo. Dak lampo. Non abang ke dak nangle-et lo hedi, lasi. Dak kali ne kalang ne lata, exact nangthan pameme lata, ahok vek kali ma kalang be lang than tha. Hei. Bros, nangthan pame tha di. Dak lo kadi, phong nang face be kela singer lahai han kehang hedi be. Kalang lo bo. Wah, ko lagi chang nang ni lo. Oh, bhai, arlong lang mesen lo ko. Chiphong sai re te ko nangtum he. Mo pen lo, arju loi lo. Oh, arlong ke nai nai he. Arunachal aso nang. Oh, bhai. Oh, la lang ta lang namang de. Oi, lang chinglu. Kom se kom to lang. Ladak si vang bote lang chinglu aphan ke dress pon si nangpu ningje thai ko bag pen an ke. La-an thin lang no ra nangne mati ko. Batai batai vang velo itum ta. Kalyani dam se dai lo dak si me thulu mati ko di. Kalyani aroi dai siren mati ko tem. Lai Kalyani. Hello, so lam lo. Main ke nang hadak sangai ponji pujat bo, pa kali ma. Hadak dak pon lo. Te di jo. Hapen si pon nang. Oh, hapen si pon nang lang chinglu nang ko hadak pon ke ningje me mati ko. Non ke jo, half pant kali, long pant side don atum. Oh, ko arlong he, pura Arunachal nang nalo di. Kelok lo he. Hala ke half pant. Oi, chang lo maju ta ke, half pant mana sok bo. Ha? Pachambok te pena pani dress avelo, pura chevan de bonte, ning et bo chevan si. Oh, lamai pikan don atum, arni tame touring ma hapu ke inglong lo jo. To ho kangtui sole. Hapen view lang me pang song lo khrak puthe di, hadak penang lang di. Lapen monit tame do party cho atum inut banghini atum ja ho, lapu tame dolo. Lang chinglu atum osomar atum dolo lapu ja ho. Anke latum abang lang long tot chonchan lo. Nanglitum pusitame vangve lang atum vangtha don atum. Dei, Chokihola sore vangpo he ma, amena area pina po. Kevangve atum aphan mangsi pulo. Vang longle te mati, nang si vang longlo pon khan ta berkele. Solo nang dak vang pen ke. Ini ke. Weather. Oh. Climate mane, sambok. Mi uja di. Mane itum party chover tik hedi, lason alongsi kinai po jadi itum abang ke matha thai. Non ke adim tam. Hello, guitar do nangpo he. Pakam mo, pakam mo ta, arlang pakam. Cha. Only three. Three red. Mepik. Lang ari si to chom lo. Mane itum arong le lason do puson te hedi. Daily di. Non son jo sarbe atum ke he. Jirpi jirpo vang non nangjui non. Enjoy pi ko dam dok. Ka ho la ke si jang nai mon be ke. Oi, cho nang aja nang ta nang hang happy lo ko pan ke. Kom juice lo ko, Chokihola nang mana bang ta lan velo mana pa chothek na. Ha? Kaprek ke lo. Extra do ko. Jo, extra la mo chothek na. Pilon tel han goja. This is called goja. But I don't know English. Koson lo ko English pen ke? How to call it in English? Goji. Gojia. Sweet. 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 Kono ni han ya? Lagi dah. Nice, na? कैसा लगा? अच्छा लगा। अच्छा लगा? कितना? अच्छा लगा खूब। बहुत, बहुत, बहुत बड़ा puno he. Oh, non abang बहुत dak बड़ा। Arlong so si dolo jo. Arlu longle longle neta long bo. Long di. Arlu jai lake bang. Tami chini adar pulo he dei. Dia tha. Tok si dat pulo. Arlu jai lake. Oh, dak si dolo jo. View ang paklang po dak pen angsong pen ba dei. Anke non nelitum along komatlo vangbom chinilo nanglitum. Chini-et po. Thumbnail along dokok ta thek. Klarbom alo. Aho. Scooty na vek loklo. Alam anke. Vangjui an lo bo sir. Vangjui an lo bo. Van thorjan ma. Van thorjan ma pu. Yo. Bang ke chukyo la bang pai pe. Akhai klarbom hanang chetong chulo. Non abang ke arum chetong nam thepo. Chalo. Nangtum arong konatlo? Chukyo la high secondary dak ho, tebo halo, kardom de ho. Ake hang chetong lagi. Alanglitum arong lo jang, nanglitum arong binong lo ke? Kalang lo. Area abang lo he dei? Oh, arong abang nangtum koson jang nangtum arong abang ke? Kalang ma. Jo, non abang ke akhai klarbom chetong lo. Dak ke festival bi adim lo bo? Festival bi adim abang kali. Kali ma? Si bo Phonglangpi Fest bi adim lo. Oh, laso an jadi. Oh, oh, oh. Pining ke si first time. Pining ke si first time nang dei. Oh, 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 oh. Chinine mo pen dan dan ne bang matha festival biver adim bon to ja kethan. Non abang lapu akhai klarbom abang than pamelo. Hala abang dak chinine jo, Diphu si dover ke alam abang ke. Labang la arong ke, alam abang ke. Non la. Lato hem si nangdun lo. Non abang ke. Theklong-i bo lahan jo. Videos along klang klang le. Arniso sitame dome o dei, ingsam dok hala lang ahava he dei. Lang dokok bo. Ne lahan pulo jo, lang chinglu vekji, lang chinglu me osonte hapen chepon nang pang pu me pu alam nang te ching dat ko. Nang ke nang hapen chevan ve long pen. Jo kardom si pithai jo. Ko klarbom han. Ko chetong sulap lo jo. Pini si vang. Pini mane atumi si vang. Tumi, oh, tumi si vang. Oh. Tumi vanglo, anke dui nangpo non nini thombak bo, ladak si anke damthupo pu alam he. Penap penap de kelok. Ko yang sampai han chetong lo. Laso videos la dokok por he dei 10K bak ke, views lele po ke. Dei ko klarbom. Klarbom ajai ne dei ho. Nang stinking body focus ya. Aphrang aphrang non bai la-an e, la-an aning chedok vangve dei latum ta jo. Oh, anta, jun ma junje ma ko jo. Oh, jun ta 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 jo bang. Thank you klarbom dei. Ba ko tangka chepakon he jo. Netum abang ajat pidun longlelo. Dak pasi check roi roi ma. La ko-an ano ko check ra pu. Anam he. Ni un dei. Ahemphu dolo dei lake jo. Oh, ko lake plang tani bo. Nang ta dei bo klar. Ha? Dei bo sa lahai ke. Chokihola asor posa ke do, anta dongting posa do dei. Emena chowok aphan ke. Ke-ong le ope pusitame. To mesen jo lang si chinglu kangtulo amat dress abang chevan o-e dei nelitum kevang abang he dei lalo. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Lapen open neli nangthan he dei, oh, festival bi adim pu neli than chokchedetlo don atum biya tha. Oh, non akhai klarbom abang lo alangli thanlo penang pensi Phonglangpi Fest kebi kecheng lang ko laso dei. Langme o lasi. Moning pusitame dei bo. Do tahai bo. Oh, lasi vanglo kadokave pusitame nangjui tha. Lapu ini pusitame nangjui tha he dei. Nangtur aphan vang tha. Me-o jo non nelitum tame lalo. Nangjui. Aphan si vanglo he. Cho, cho, apan nam nang to. Sam dopo ke la thu ke. Ingsam do ma be? Ingsam do ma? Nang along bi do, chini mo. Chinglu ante lo hala abang ke, pen tame chevan pomre ma he dei lalo. Ke latum nang chinglu ante me chinglu kangtung lo sitame. So nang chinglu lelo ma. Chinglu lelo dei. Nang chinglu long ma chinglu long le lang dak nang mena arong ta. Chinglu pi kan. Oh. Dok, dok, dok. Me-o le ko. Langthu nang nang na ta mo aphong bak he. Por mesen ahut. Hoi, la he. Mai chetong tikan pa thek thero ka dei na. Non abang ke nelitum tame dak pen dampo pusi mathalo jo. Dak aben along he dei dak. Ingpi, oh, kali cheng aru. Thekpi abang kali. Lasi a videos abang dak si pajut kopo don atum, lasi kadokave aphan tame choro lo, dak kecheng meni jodang lang thor po laso video pusitame dei. Lasi langmesen mate like pinon lapen akimi lang atum subscribe non lapen nangli jirpo jirpi tame share non, mo phone kaprek video le chetong thunang. Sonok la, dak si pajut kopo yo. Lalo. Alam abang ke, ha, mo pen lo dingpik po lang lo bo bon. Oh, lalo te. Non klarbong dolo pok 10K views dei, one day. Plan ta chok neke. Abisi yang ne, anke latum ajoine 5K, fifty 15 lo he. Buddhist temple dam tha. Ha? Buddhist temple. Buddhist temple he? Aling lo yo koson oi. Alam abang ke neke Buddhist temple dam ta history than nang mekthe nanglong lang alo. La longle lang dam yo Buddhist temple ke neli ke dam chotpo nangpaklang dam chot melo. Langme-o adim abang ke. Sitame dam nanglang ma, te apor do pute pini. Pini unji ma. Non. Bike le thor un ma. Hadak Langpi dopo laso, laso Langpi lo. Ticket en-e bo hadak ke. Ticket en-e. Pajut kopo just tame dam namde tame mo nanglitum theklongpo. Jo kachingvai lang nonsi. Bye bye.